A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam bil lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma rabbi tammim bil khair. Rabbi adkhilna mudkhala sidqin wa akhrijna mukhraja sidq waj'alna min ladunka sultanan nasira. Amma ba'd. Muslimin, muslimat, tuan-tuan dan puan-puan, jamaah salat maghrib balik kuliah surah An-Nur yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, puji dan syukur kita persembahkan kehadirat Allah, dan mudah-mudahan salawat salamnya tetap terlimpahkan pada junjungan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah mengajarkan kebenaran jalan hidup kita semuanya, minad dhalala ilal hidayah wa minadh dhulumati ilan nur. Tuan-tuan, perkongsian kita pada malam ini kita sambung pada pertemuan bulan yang lalu. Sampai nomor berapa sampai? Ya. Sekarang 17. Sekarang 16. Baik. Kita masih lagi berbicara tentang hikmah di sebalik musibah. Mari kita bincang apakah hikmah kenapa Allah mendatangkan musibah kepada kita. Sekarang hikmah yang ke-16. Allah mendatangkan musibah untuk mengajar makhluknya agar lebih ikhlas dalam melakukan satu perbuatan. Artinya begini, mungkin sebab benda ini datang, kita buat benda ini mungkin sebab kitanya kurang ikhlas. Mungkin sebab kita hanya nak action, hanya nak menunjuk-nunjuk, hanya nak ria. Na'udzubillah, hanya nak sombong kepada orang lain. Maka Allah datangkan musibah agar amalan kita buat untuk dilakukan amalan tadi lebih ikhlas. Begini tuan-tuan, kalau berbicara ikhlas, benda yang mudah memang mudah. Tapi nak cakap ikhlas pada benda yang susah memang susah. Tuan-tuan buat benda ini mudah, nak cakap ikhlas, sama-sama ikhlas. Mudah. Tapi nak sebut ikhlas pada benda yang payah, memang payah. Mana boleh ikhlas saja? Tuan-tuan. Maka mungkin musibah ini didatangkan Allah, mungkin selama ini amalan kita, perbuatan kita atau tindakan kita adalah yang kita buat ni kurang ikhlas. Anak sendiri dalam berceramah ni memang diuji betul benda-benda macam ni. Ya. Pernah ini cerita sajalah. Nak gambar ikhlas benda yang berat ni memang payah. Anak pernah dijemput ceramah dekat Perak, dekat Ipoh sana. Tu. Ya. So kita pun tak adalah apa semua ustaz di sini nak acara gini-gini okeylah. Dia bagi berapa? RM50 tu.
Nah semua ikhlas tuh, memang ikhlas. Saya tak pernah sebut apa semua, tapi ya Allah ya Rabbi, itu camparan betul tuh. Ada dalam hati ini Ustaz nih minyaknya bukan pakai air aja, bukan air pipe aja. Kenapa? Ada tak pernah sebut gini-gini, tak ada dulu. Selama ini tak ada. Tapi nak menggambarkan pada kita melakukan amalan dengan keikhlasan pada benda yang payah, pada benda yang berat, memang berat. Nampak tak? Tuh gambarnya. Mungkin musibah ini datang karena ada amalan kita yang kurang ikhlas. Nauzubillah, sampai tidak ikhlas dalam beramal. Tuhan kamu contoh dan Tuhan jadi apa sekarang? Nggak sebut benda ikhlas. Berat. Kenapa? Dalam bahasa Arab, ikhlas ini maknanya murni, bersih, yang tidak bercampur. Khalasa. Ikhlas itu maknanya suci, bersih, yang tak campur aduk. Itu yang ikhlas. Pasal dalam kita beramal, kata kunci amalan yang tuan-tuan wajib paham, semua amalan yang tuan-tuan lakukan, modal amalan ini 3. Kata kunci amalan kita dalam hidup, ya, kalau sebut syaratnya ada 16 syarat, tapi yang 13 panjang, nanti jangan dibuka filenya, kalau dibuka nanti lebih panjang. Beramal di dalam kehidupan kita, modal utama beramal ini ada 3 modal. Yang pertama, betulkan niat. Yang kedua, ikhlaskan dalam melakukannya. Dan yang ketiga, cari redha Allah. Ulang tuan-tuan. Apa-apa, semua apa yang tuan-tuan buat, amalan apa yang tuan-tuan buat, agar ia diterima oleh Allah, dan mudah-mudahan amalan tidak akan ditukar oleh Allah menjadi ibadah. Modal utama, syarat beramal, kata kuncinya 3 saja. Semua amalan bukan ibadah akan jadi ibadah. Ibadah tidak jadi ibadah sebab kurang 3 modal. Mudah saja. Apa tuan-tuan buat? Solat. Tuan-tuan solat tidak akan jadi ibadah kalau tuan-tuan tidak ada 3 modal. Tuan-tuan bukan ibadah, tetapi tuan-tuan ada 3 modal, maka bukan ibadah ditukar oleh Allah menjadi ibadah kalau ada 3 modal. Yang pertama, betulkan nawaitu. Kata kunci pertama beramal ibadah, nawaitu. Innamal a'malu binniyat. Semua amalannya startingnya dengan nawaitu itu. Tuh. Satu. Oke, dah betul niat? Dah. Belum. Yang kedua, ikhlas. Innallaha la yaqbalu amalan illa bi khalisin. Allah tidak terima amalan melainkan yang dilakukannya dengan penuh keikhlasan. Betulkan niatnya, ikhlas melakukannya. Kadang-kadang kita cakap macam ni, bang, ini kalau bukan karena abang saya tak buat ni bang, ni abang punya pasal yang saya buat ni. Kalau bukan karena abang saya tak buat, habis. Nampak? Pernah tak kita kadang-kadang cakap macam tu, Ustaz, gurau aja Ustaz, ini benda bukan gurau. Kadang-kadang kan kita kata tu, ini kak, ini akak punya pasal ni kak, kalau bukan karena akak saya tak bagi ni kak. Ini harga abang ni bang, kalau bukan abang ni saya tak bagi harga ni. Nampak? Kalau nak bagi-bagi aja lah. Kenapa? Ikhlas dalam melakukannya. Betulkan hati dengan niat. Melakukannya kena ada keikhlasan. Macam tadi anda sebut, berat tuan-tuan. Benda yang ringan, ringan. Tapi benda yang payah, memang payah. Dan yang ketiga, kata kunci amal ibadah tuan-tuan puan-puan. Dalam hidup, selagi tuan melakukan apa perbuatan. Yang ketiga, redha Allah. Mencari keredoan Allah. Bukan bermuka-muka dengan manusia. Contoh, kita bagi ikhlas, tapi dalam pada membagi ni ada kalimatnya keluar, jangan lupa ya, tuh, don't forget ya, paham ya. Dia tak ungkit, ni bukan karena dia ni tak, bagi aja bagi. Tapi dalam membagi ni ada nama itu yang lain, apa dia? Jangan lupa ya. Ini mungkin Kak Sabar ni yang jangan lupa ni Kak Sabar ni banyak mungkin. Mungkin agak-agak aja. Kalau tuan-tuan beramal
3 benda ini, insya Allah apa yang tuan-tuan buat akan jadi ibadah dalam pandangan Allah. Ada lagi 13 yang lain. Tuh, nanti kita akan bincang syarat-syarat diterimanya amal ibadah. Tapi tadi 3 kata kunci amal ibadah. Nah, mungkin Allah datangkan musibah pada kita. Karena mungkin selama ini kita amalan nih, kita buat perbuatan ini kurang ikhlas. Diberinya kita nih musibah. Tulang kota ikhlas tuh Allah datangkan musibah. Boleh faham maksudnya? Itu masalah datang. Tuntun cek 30 hikmah nih, ana yakin apa dari 30 nih mungkin ada yang terjadi pada diri tuan-tuan. Bukan kata orang lain tuan-tuan, ana aja diri sendiri. Itu masalah ana ingat. Ana sebut berulang-ulang, ana bukan nak mengajar tuan-tuan perempuan, ana mengajar diri sendiri. Ana pun nak amalan apa yang ana buat nak diterima Allah dengan ini. Dan apa musibah yang berlaku, ana pun akan muhasabah. Mungkin ini kuat, mungkin ini kuat, mungkin ini kuat. Itu saja. Macam mana sebut kan, ana jatuh. Ana kadang-kadang masa jatuh tu ana muhasabah diri, ya Allah. Aku ni 9 tahun mengajar di tempat itu. Setakat ini ingat di tempat itu ada lubang tempat pakai ustaz. Tapi kenapa malam itu dipijak juga itu lubang? Soalnya carilah mana nih di antara 30 benda nih yang ada pada diri kita. Oke, ini kot. Macam itulah kita hidup. Jadi mari tuan-tuan. Ini hikmah kenapa Allah datangkan musibah. Yang ke-17. Kenapa Allah mendatangkan musibah? Hikmah yang ke-17. Allah mendatangkan musibah untuk mengajar manusia lebih berhati-hati. Untuk mengajar manusia lebih berwaspada. Bahasa yang lainnya, agar kita ini jangan sembrono. Jangan gopoh. Kenapa musibah datang? Mungkin musibah datang sebab kita ini kurang berhati-hati. Tuan-tuan, anak berdakwah 9 kali accident. 3 di antara accident yang berlaku nih kurang hati-hati. Kenapa? Ngantuk. Sampai satu waktu tuh, satu masa tuh kereta tuh huruf V itu tuh. KMBSE tuh. Nah, dari MBSE kan susur Buraya itu kan ada pokok sawit. Dari situ kan dari biasa itu dataran Salam tuh kan pergi ke KL kan susur keluar tuh kan. Kalau terus saja ke Seribu Dele kan susur keluar tuh. Jadi ke situ tuh. 3 pokok sawit tombang tuh kan. Masa itu anak kereta pakai temus masterpiece masa itu. Punya lah body itu keras tuh sampai huruf V itu. Satu kali lagi masa dekat mana? Allah SWT dekat. Masa itu kan datang ke sini kot kalau tak silap. Ramadan masa itu. Tuh, lepas Isya tu nak datang ke sini kuliah Ramadan kalau tak silap. Dekat orang nak buat stadium tu. Kan dari bawah tu kan naik kan agak tajam dia punya rumah syarikat tu jadi ke situ. Kenapa? Kurang hati-hati. Musibah ini datang, hikmahnya ngajar kita, mendidik kita agar lebih berhati-hati, agar lebih berwaspada. Tuh, kadang-kadang kita itu hak pribadi anak saya pribadi kan. Tuan-tuan orang Melayu. Orang Melayu di Malaysia ni majoriti. Kalau kita kurang hati-hati tuan-tuan, apa yang berlaku dekat Singapura tidak menutup kemungkinan mungkin akan berlaku di Malaysia. Tengok saudara-saudara kita dari kaum yang lain. Oh, cakna betul lah. Nak daftar untuk ini semua. Kadang-kadang orang kita nilai ke anak-anak remaja kita. Jangan sampai ya. Pepatah mengatakan at-ta'anni minas salamah wal ajalati minan nadamah. Berhati-hati adalah pangkal keselamatan. Ketergesa-gesaan, terburu-buru, gopoh kita, sembrono kita akan menyebabkan penyesalan. Kena hati-hati tuan-tuan. Iya.
Tuh, jangankan kita, Indonesia kaum lain hanya 15% aja. Islam Melayu di Indonesia ini 85%. Ekonomi sudah lama dah, sejak zaman Soeharto lagi. Iya. Hati-hati tuan-tuan. Jangan sampai benda ini dah jadi, dah tak boleh buat apa. Yang sudah tu sudahlah. Hati-hati, yang akan datang lebih hati-hati itu saja. Tuh, gambarnya macam tu. Boleh faham tuan-tuan. Faham tak faham, buat-buat faham aja. Itu dia. Yang pasti musibah ini datang untuk mengajar kita, mendidik kita lebih berhati-hati dalam semua aspek. Tadi anak sebut, anak 9 kali accident dalam berdakwah, 3 kali accident sebab anak kurang hati-hati. Yang sekali lagi, yang ketiga tu kalau sebut, masa tu anak ada selama dekat Teluk Gadung, dekat Kelang. Anak pikir anak boleh lepas. Rupanya trailer tu lagi lebih laju dah. Oh, kalau dia boom je, nasib baik kena pintu depan, kena tayar depan tu. Kalau tidak, jap je. Macam tu terbit light, macam ni nak keluar, nak susur keluar. Anda pikir boleh lepas, trailer tu jauh, rupanya dia lagi laju tuan. Sebab kurang hati-hati, masa silap perkiraan. Tuh, mungkin tuan-tuan, apa kalau mungkin keuangan. Mungkin tuan-tuan kurang hati-hati dalam menggunakan keuangan, dalam menggunakan ekonomi dalam keadaan yang seperti ini. Kenapa jadi begini? Sebab kita kurang hati-hati. Allah datangkan musibah kepada kita sebab kurangnya berhati-hati dalam kehidupan kita. Baik, itu yang ke-17. Kalau dalam bahasa akhlaknya, berhati-hati ini bahasa akhlaknya wara. Tuh. Wara. Orang Malaysia kata wara ni alim. Anak cakap wara ni bukan alim. Wara ni berhati-hati. Tuh. Berhati-hati dalam bab apa? Yang wajib tuan-tuan berhati-hati dari 5 perkara. Tolong berhati-hati dari 5 perkara. Dalam bab akhlak ni lah. Yang dalam bab perbuatan tadi, maknanya lebih cermat, lebih waspada. Tapi dalam akhlak berhati-hati ada 5 perkara. Yang pertama, ya, berhati-hati dalam akhlak ni, berhati-hati dari benda-benda yang haram. Jangan buat, jangan ambil. Al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Yang halal sudah jelas, yang haram jelas. Jangan buat, jangan lakukan, jangan ambil. Kalau Ustaz, haram sikit Ustaz, belum banyak. Itu belum haram, halam. Tuh, halal tidak, haram pun jadi apa? Halam. Tuh, hati-hati benda yang haram. Yang kedua, berhati-hati dalam akhlak yang tuan-tuan wajib buat. Yang kedua, berhati-hati dari benda-benda yang syubhat. Syubhat ni benda yang remang-remang, benda yang tak jelas. Maka prinsipnya, da' yuribu ila ma la yuribu. Tinggal yang meragukan, ambil yang meyakinkan. Yang ragu jangan. Anda yakin, tak yakin, jangan. Tinggal. Tuh. Berhati-hati dari benda-benda yang syubhat. Benda yang remang-remang, benda yang ragu-ragu, benda yang tak yakin, tak pasti. Tuh. 2. Yang ketiga, berhati-hati yang wajib tuan-tuan buat. Yang ketiga, berhati-hati dari benda-benda yang makruh. Makruh ni dalam bahasa kita ni kurang elok, kurang cantik, kurang baik. Tuh. Tuan-tuan makan boleh pakai tangan kiri, boleh, kurang elok. Hati-hati. Tuan-tuan minum sambil berdiri, boleh, kurang elok. Tuh. Tuan-tuan makan sambil tiduran, boleh, kurang baik. Apa? Tuh. Tuan-tuan panggil jin, boleh, kurang elok. Tuh. Dah lama berkawan dah Ustaz. Tuh, hati-hati.
Bukan haram, bukan, tapi makruh. Makruh ini berhati-hati benda-benda yang kurang baik. 3. Yang keempat, berhati-hati dari benda-benda yang lara. Hati-hati benda lara ni mana benda yang tak ada faedah. Contohnya apa? Handphone. Tuan-tuan, handphone. Handphone tak ada apa. Boleh tuan-tuan buka handphone. Hati-hati. Sikit-sikit lah. Ini buka handphone. Bunyalah kalau tengok handphone. Sekali tengok 2 jam tuan-tuan. Tapi bukan orang surah anu lah, surah tempat lain lah. Tak kira tua muda sama je tuan. Tengok WhatsApp tu, ya Allah tu. Sekali buka handphone ni 3 jam. Tengok, anda punya grup tuan-tuan, ada 108 grup yang anda belum buka. Nampak tak? Ini kalau dibuka 10 jam. 108 grup. Nampak tak nampak? Lara tuan-tuan. Hati-hati, benda ni lara. Itu kalau tuan-tuan nak SMS peribadi aja tuan-tuan, SMS secara peribadi. Jangan masuk grup. Kadang-kadang jemaah, kadang-kadang kecil hati. Ustaz, saya soal dalam grup tak tanya. Manalah kita tahu grup itu banyak tuan-tuan, nak buka pun tak lalu lah nak buka dah tuan-tuan. Kadang satu grup tu sampai 1000 pun ada tuan-tuan. Asyik gaduh bendera aja pagi petang siang malam sampai 2 pagi pun gaduh aja bendera tak katam ngaji tu. Itu yang pelik orang Malaysia itu ngaji bendera ni tak katam dari sejak pilihan sampai jumpa pilihan raya tak habis-habis. Tapi bukan orang sini, orang tempat lain juga gitu. Anaknya sebut bukan salah. Itu hak tuan. Tuan sebagai warga negara peganglah mana bendera yang tuan lihat, tapi jangan berbala. Kan begitu, bukan salah, tak nyalakan tuan, peganglah. Anda pernah tegur 2-3 orang ustaz. Dia dulu hak lama, lepas tu tak tahu lah macam mana, tiba-tiba dia tukar. Anda cakap dia kata ustaz dah tukar lah. Itu hak ustaz sebagai warga negara, tukar tak jadi masalah. Bukannya dosa besar, bukan apa. Cuma nanti ustaz tanggung jawab aja apa yang ustaz pilih itu kan itu aja. Tapi tak payahlah dulu hentam hak yang lama dulu itu sudahlah. Dah tukar ini tak pagi petang gunggang. Dikutuk aja ya Allah. Anda tak ada kepentingan apa ustaz. Anda just ingatkan kawan aja ustaz. Iya, hati-hati benda-benda lara. Iya kan begitu. Itu yang keberapa tadi? Tuh, yang keempat. Hati-hati pada benda-benda yang lara, yang tak ada faedah, yang tak ada manfaat. Hati-hati itu tuh. Ya dah tahu pun dia tak ada apa tuh. Dibincang juga dah, hentak pintu pula dah, hentak meja pulang gong juga dah, cabut lari pula dah, sudah dah. Saudara mara, kawan-kawan jadi gaduh pula. Kan dah tak syok tuan-tuan. Benda lara je, tak ada apa tuan-tuan. Kan begitu. Ya. Dan yang kelima, berhati-hati dari benda-benda yang membazir. Berhati-hati dari benda-benda yang berlebih-lebihan. Jangan bazir-bazir. Orang kadang sampai tak makan minum, kita sampai buang-buang makanan. Tuh, beli barang pada lah, jangan beli sampai saya tak diguna sampai expired apa semua, jangan. Ingat, tuh, Allah mendatangkan musibah sebab kita kurang hati-hati, kurang waspada. Mungkin sembrono, ceroboh, gopoh. Tuh, kan begitu. Itu yang berapa tadi? Yang ke-17. Yang ke-18. Betul. 18. Apakah hikmah? Kenapa Allah mendatangkan musibah? Hikmah Allah mendatangkan musibah yang ke-18. Agar kita saling menyayangi, agar kita saling mengasihi, agar kita jangan saling membenci. Musibah ini datang sebab kita ni tidak saling menyayangi, tidak saling mengasihi. Kita hanya saling membenci, saling memarahi, saling berbala. Allah datangkan musibah. Nampak tuan-tuan. Dan kita sudah rasa sikit-sikit. Orang kafir bergaduh, ni bergaduh zahir aja tuan-tuan. Hakikatnya mereka tetap sama. Iya.
Mereka perjuangkan apa yang hak mereka, kaum mereka, bukan main. Sama ya. Kita kalau bergaduh, luar dalam bergaduh tuan. Sampai nak tengok muka pun dah tak larat tuan. Daripada tengok muka dia, tengok muka BI lagi bagus katanya tu. Sampai macam tu dah. Mungkin musibah ini datang untuk mengajar kita, mendidik kita, melatih kita untuk saling berkasih sayang, untuk saling menghormati, jangan saling benci. Kamarnya, mari tuan-tuan, bersatulah kita dalam Islam, dalam agama dulu. Pasal nak sebut dengan tuan-tuan, karena sebut banyak kali kan. Orang kita yang paling lemah dalam isu bab macam ni tuan-tuan, dua benda saja. Mazhab, politik. Anda tengok ya dalam masyarakat. Orang kita yang paling tak tahan tuan-tuan dua. Orang yang ada ilmu. Satu, apa dia? Mazhab. Anda selalu sebut, Anda tidak salahkan Dr. Asri ke Dr. Uzaimi punya pendapat, itu hal dia. Tuh. Tapi Anda pun ada pendapat yang berbeza dengan dia, kan begitu saja. Hormat aja. Kalau engkau tak suka kunut, tak apa. Tapi jangan nyalakan orang kunut, kan begitu. Kalau kamu tak suka tahlil, tak apa. Tapi jangan nyalakan orang tahlil, kan begitu. Benda ini dah dibincang, dah ulama-ulama salaf dulu, dah bincang ribu tahun yang lalu, dah tutup buku, dah khatam, dah dibuka balik yang tak khatam jadinya tuan-tuan. Betul tak betul? Bukan salah, anda kata tak salah, tak menyalahkan. Anda pun dalam berpendapat tak pernah nyalakan gunggang tak. Itu lagu kita, itu satu hal. Orang yang jangan ada ilmu, di sinilah kita hilang persaudaraan kita. Orang-orang awam model kita, ini yang tadi anda sebut tadi tuan-tuan, ini. Ayo. Kita kadang-kadang serba salah, tak cakap pun, cakap pula kadang-kadang jadi mangsa keadaan tuan-tuan. Betul tuan. Anda 24 tahun berdakwah, anda tahu pula macam ni. Itu kadang-kadang benda ni sensitif, tapi anda cakap tolong. Iya, sudahlah berbeza macam di Indonesia. Di Indonesia ramai itu tempilan raya habis. Jom datang masjid sama-sama, tutup nanti 5 tahun lagi buka balik, main lagi, tutup lagi. Ini tak. Itu yang ada pengalaman betul tuan. Anda pernah kena ngomong Ustaz, orang luar Padang jangan masuk Padang. Ini sudah masuk Padang. Sudah. Bukan masuk Padang, ingatkan orang dalam Padang. Anda kata macam tu ya, tak boleh juga. Mari tuan-tuan, Allah datangkan musibah untuk kita saling menjaga silaturahim, untuk saling berkasih sayang. Jangan berbalah, jangan bergaduh, jangan berselisih. Kan pepatah Melayu kata bersatu kita padu. Bersatu kita teguh, bercerai kawin lagi. Dah cerai kawin lagi. Tuh, maknanya di sini hikmahnya. Itu yang ke-18. Yang ke-19. Allah mendatangkan musibah. Hikmah yang ke-19. Allah datangkan musibah, hikmahnya adalah untuk mengajar manusia lebih dekat dengan Allah. Untuk mendidik manusia lebih taqarrub kepada Allah. Tuan-tuan, anda ingat lagi, ada 2-3 surah lah anda dapat feedback. Masa dulu ketika PKPB lah, kalau anak PKPB macam itulah. Solat kan hanya 3 orang saja. Kadang setengah semurah nyelip juga lah, tambahlah 2-3 orang buat senyap-senyap sudahlah. Ada sebagian surau tu ahli Quran dia protes. Ini tak patut surau ditutup, so ini rumah Allah kena tuh. Lepas tu tambah 12 orang. Lepas tu tambah lagi 40 orang. Sampailah sekarang seberapa banyak isi masuklah, yang penting penjarakan. Ada satu ejen itu beritahu, Ustaz, masa dulu PKP Ustaz, ahli Korea bising Ustaz, lepas dibuka yang datang muka yang sama juga Ustaz, yang bising-bising tak nampak juga tuh muka tu Ustaz. Nampak tak Ustaz?
Sebenarnya Allah mengajar kita, Allah memberikan musibah dekat untuk mengajar kita lebih dekat di rumah Allah, lebih dekat dalam beribadah kepada Allah, untuk mentakorubkan diri kita kepada Allah. Sebenarnya itu tujuannya. Tuh, mungkin kita ni jauh dengan Allah, mungkin kita ni lalai dalam ibadah, maka didatangkan musibah untuk kita lebih dekat dengan Allah. Itu tujuan hikmah kenapa Allah mendatangkan musibah. Mari tuan-tuan, ya, harap-harap mungkin ahli Korea kita ni makin tambah berjamaah, muka-muka baru makin tambah di surau kita ni. Mana betul musibah tadi untuk mendekatkan kita. Kalau tengok macam tengok muka yang sama juga. Betul. Betul tak betul, nampak gayanya macam itulah. Ajak saudara mara kita, ajak jiran tetangga kita, ajak anak beranak kita. Anak bukan aja orang anak, kalau anak free tuan-tuan, anak kalau free anak bawa tuan-tuan. Ya. Stay pula kalau time sini, time cuti pula. Nampak tu. Iya. Kenapa? Ini hikmah. Kalau Allah tegur dengan musibah masih tak dekat dengan Allah, tak tahulah apa lagi teguran Allah kepada kita tuan-tuan. Sebenarnya musibah itu teguran Allah. Bagi kita lah, bagi kita. Kalau peringkat umum itu bala Allah. Mari Allah ingatkan tuan-tuan, puan-puan, musibah ini agar kita lebih dekat dengan taqarrub. Dan taqarrub yang paling tepat adalah dalam beribadah. Senang saja. Pasal dalam ibadah ini tuan-tuan ingat tak panggilan azan? Hayya 'alas shalah, kita jawab hayya 'alas shalah. Tapi ketika hayya 'alal falah, hayya 'alas shalah, kita jawab la haula wala quwata illa billah. Kenapa? Tuan-tuan takkan boleh solat, dapat datang ke rumah Allah kalau tanpa pertolongan Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita jawab asyhadu an la, asyhadu an la, asyhadu anna, asyhadu ketika hayya 'ala shalah, la haula wala quwwah. Kenapa tidak hayya 'ala shalah lagi? Kenapa? Karena panggilan solat adalah kehendak Allah. Hayya 'alal falah adalah kehendak Allah. Ketika Allahu Akbar, kita sebut Allahu Akbar lagi. La ilaha illallah, sebut la ilaha illallah lagi. Kenapa hayya 'alal salah 'alal falah tuan-tuan baca la haula? Ini. Tuan-tuan ingat tu falsafah kenapa ketika mana hayya 'alal salah 'alal falah tuan-tuan jawab la haula wala quwwata. Tuan-tuan takkan boleh datang ke sini tanpa pertolongan Allah. Tuan-tuan sebut wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Minta tolong kamu kepada Allah, bersabar dan sholat karena ia berat. Apa? Sholat 10 menit berat, tuan-tuan tengok handphone setengah jam, steady. Tuan-tuan tengok cerita Korea, cerita ke depan Astro 1 jam. Wah, terbeliak mata, tak berkedip dah. Duduk aja ke majlis ilmu je. Punggung punyalah panas, ya Allah, punyalah gatal. Orang sana, orang sini. Pusing sana, pusing sini. Apa? Itu pasal Allah datangkan musibah kepada kita agar kita lebih dekat dengan Allah dalam melaksanakan ibadah kepada Allah. Mari. Pasal kalau tuan-tuan datang musibah, dekatkan diri pada Allah, cari jawaban di rumah Allah. Ya, kita benda-benda musibah datang lagi di tempat-tempat yang tak senonoh, itulah yang didatangi lagi pening kepala dah. Ya. Contoh ada satu keluarga ni bergaduh dengan isteri dia, lari tempat dangdut pula, lari ke disco pula, lagilah pening kepala. Saya ni ada masalah di sini, saya minum lah, pergi dan semua lagi pula. Patut ada masalah, dekat dengan Allah, minta pada Allah. Inilah tempat tumpuan yang paling afdal dalam mendekatkan diri kepada Allah. Tuh, la masjidun ussisa 'ala taqwa. Masjid ini dibina untuk membentuk pribadi manusia yang bertakwa kepada Allah.
Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Orang-orang yang boleh mengemarkan, orang-orang yang boleh meramaikan masjid hanya orang-orang yang beriman kepada Allah. Mudah saja. Kalau tuan-tuan datang ke masjid istiqomah, maknanya iman tuan-tuan standar. Itu pun belum tentu juga, tuan-tuan. Apa? Mana buktinya? Tuan-tuan tahu Abdullah bin Ubay. Abdullah bin Ubay, mana Nabi pergi dia ngekor. Tapi kenapa dia digelar bapaknya munafik? Sebab dia perginya ke rumah Allah, ikutnya Rasulullah hanya nak mencari kesalahan Rasulullah. Tuh. Itu hikmah Allah mendatangkan musibah agar kita lebih dekatkan diri kepada Allah. Azan dulu. Baik, tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat jamaah yang dirahmati Allah. Apabila sebut tentang mendekatkan diri, sekarang apa cara yang tuan-puan lakukan untuk mendekatkan diri kepada Allah?
cara mendekatkan diri kepada Allah ada 5 cara. Ya. Mendekatkan diri kepada Allah, ya, ada 5 cara. Ya. Apa itu? Yang pertama, ya. Yang pertama dengan ibadah. Kita dekat dengan Allah hanya dengan ibadah, kita dekat dengan Allah. Itu aqrabul abdu ilallah fil ibadah. Sedekat-dekatnya hamba kepada Allah ketika mana hambanya dalam keadaan beribadah. Cara kita mendekat diri pada Allah pasal ibadah, tolong ambil berat. Sampai Allah janji, hayya 'ala shalah. Diulang 2 kali. Tuh. Hayya 'alal falah. Mari kamu sholat, mari kamu berjaya, mari kamu menang. Seolah-olah begitu, kalau kamu jaga sholat, kamu akan diberi kejayaan, kamu akan diberi kemenangan. Tapi faktanya, pasal malam lagi lebih ramai. Nampak? Tuh gambarnya. Lau ya'lamunan nasama fil jamaah. Kalau orang tahu bagaimana hebatnya datang sholat berjamaah, la atau bihi lawalau habwan, mereka sanggup datang meskipun dengan merangkak-rangkak kaki sekalipun. Tuan-tuan datang ke tempat ibadah, ikut dan tuan-tuan, mana boleh. Suka hati lah usaha, nak datang, tak datang sudahlah. Memanglah tuan-tuan punya suka hati, tapi aturan Allah bukan begitu, kan begitu. Tengok di zaman Nabi, di zaman salafus soleh, tengah buat kerja ni, satu batu bata tu, satu riwayat tu, nak diletak tu, dengar azan, dibalik-balik tu, laju terus tinggal tu. Kita steady, buat dono je, buat bodoh je, bulan selam berok aja tu, Allah. Macam mana kita nak berjaya? Bukan ini, Sayyidina Umar sebut, la islama illa bijamaah. Kekuatan Islam akan terbina bermulanya dengan seberapa banyak jemaah orang yang datang. Dan jadi ukur apa? Apabila sembahyang subuh sama dengan sembahyang Jumat, disitulah kebangkitan Islam akan datang. Senang saja. Terus orang kafir cari di mana kekuatan Islam nih. Nih. Terus datang COVID-19, orang Islam jangan datang ke masjid. Kita penyakit ni boleh mati nanti. Allah. Tuh, cara kita mendekatkan diri pada Allah dengan apa? Dengan ibadah. Dan satu-satunya ibadah yang rutin harian hanya sholat saja, tuan-tuan. Dan anda sebut banyak kali dah sebut dah. Umat Islam di Malaysia yang betul-betul mendirikan sholat hanya 1/5% saja, tuan-tuan. Sudah jadi makhluk langka. Kena ingat tuan-tuan, yang mengerjakan sholat masih banyak anda sebut. Ada 80%, 90% yang mengerjakan sholat anda sebut. Tapi yang mendirikan sholat hanya 1/5% saja. Dan Allah menyuruh kita dalam Quran, yang Allah suruh dirikan sholat, bukan kerjakan sholat. Tuan-tuan kena paham tuh, kalimat yang sama tapi makna pengertian yang berbeza. Kalau mengerjakan sholat, asalkan tidak meninggalkan. Atau tak tinggal sholat, alhamdulillah. Tetapi mendirikan sholat ada item yang lain. Jangan tinggal, jangan lambat, jangan di rumah, jangan sendirian. Tambah yang sunat, dirikan dengan khusyuk. 6 item, ini mendirikan. Berapa yang boleh buat 6 item? 1/5% saja. Nampak? Beruntunglah tuan-tuan di antara orang yang boleh mengemarkan masjid, yang boleh mendirikan sholat dengan menjaga 6 item. Saudara kita di sana hanya jaga 1, yang penting tidak tinggal sholat. Oke, tak apa, itu tuan-tuan punya. Tapi itu bukan perintah, itu tuan-tuan punya cara. Tuan-tuan datang ikut dan masa nak malas, yang tak payahlah. Umi Maktum pernah bertanya Nabi, ya Rasulullah, Nabi sebut, ya, la salata liman yasma'il adhan wa lam ya'ti bihi. Tidak ada solat orang yang telinganya dengar azan tetapi dia tidak keluar tempat di mana keluar azan yang paling dekat dengan rumahnya. Umi Maktum tersinggung. Orang zaman dulu tersinggung benda-benda agama tu tuan. Bukan tersinggung benda-benda yang lain. Kita tersinggung benda-benda yang lain tu tuan. Ditanya, ya Rasulullah,
wa kaifa hali. Macam mana halnya dengan saya? Nabi tanya balik, wa bika anta ya ada apa dengan kamu wahai Ummi Maktum? Ummi Maktum jawab, saya ini buta, tua, rumah saya jauh, nak datang ke masjid ni ya Rasulullah, kena lalu 2 kebun kurma yang banyak ular, banyak kalajengking. Awajibun alayya ayati al masjid, adakah aku tetap wajib untuk datang ke masjid? Apa Nabi jawab? Asami'ta adzanal Bilal ya Ummi Maktum. Aku tanya kamu, telinga kamu dengar ketalaungan azan Bilal? Ummi Maktum jawab, bala sami'tu ya Rasulullah. Ya, saya dengar Bilal azan. Apa Nabi jawab? Ya, tuh. Ya. Wajibun alaika walau kunta habwan. Kamu tetap wajib datang meskipun kamu datang dengan merangkak-rangkak kaki, tak kisah janji kamu dengar, kamu wajib datang. Mazhab Hanafi kata engkau dengar tak datang tak sah solat. Berapa kali tuan-tuan tak sah solat tuan-tuan? Kalau ikut pada mazhab Hanafi, mazhab Hambali. Kenapa? Syafi'i kata tidak sempurna solat orang yang kadang-kadang tak datang sebab tanpa ada keuduran, tanpa ada darurat yang dibenarkan oleh syarak. Berapa kerat kita orang ahli Quran surah An-Nur yang hari-hari tak solat padahal adzan dengar telinga. Ini hadis tuan yang memang tuan-tuan datang ikut dan kejap muncul 10 kejap hilang. Allah. Bukan kata orang lain tuan, anda nasihat diri sendiri tuan. Anda pijak bumi Malaysia yang anda cari surau tuan. Tuh suruh saya selapan itu tempat anda landing. Ingat tuan. Mari tuan-tuan. Allah datangkan musibah agar kita lebih dekat dengan Allah, untuk mentakorubkan diri kita kepada Allah. Dengan apa takorub? Yang pertama dengan ibadah. Tuan-tuan, kita akan lebih dekat dengan Allah kalau kita jaga ibadah. Lain tuan-tuan, orang jaga ibadah dengan tak jaga ibadah lain tuan-tuan. Iya. Pasal mari tuan-tuan, didatangkan musibahnya untuk tuan-tuan hampir lebih dekat. Didatangkan COVID-19, lagi jauh dengan ibadah. Ya Allah, ya Rabbi. Nampak tak? Dan beruntunglah, syukur tuan-tuan adalah orang yang musibah datang, tuan-tuan lebih dekat dengan Allah. Besok lusa kita tidak tahu tuan-tuan. Hanya sebut ini malam ini, itu saja. Yang pertama, yang kedua, ya. Cara mendekatkan diri kita kepada Allah. Yang kedua, ya, dengan menuntut ilmu. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Innama yakhshallahu min ibadihi ulama. Orang-orang yang paling dekat dengan Allah, yang paling takut Allah adalah orang-orang yang berilmu. Tuh, wabil khusus ana sebut ilmu agama. Belajar. Tuan-tuan kerja berjam-jam tak pernah takkan nak duduk ngaji 45 minit sehari tuan-tuan, bukan bahan penat tuan-tuan. Kurang-kurang kalau tak dapatlah 100% ilmu yang disampaikan Ustaz, dapatlah 10% yang Ustaz sampaikan, ambil kutip yang baiknya. Kurang-kurang kan macam tu. Tuh, ini Ustaz ni lembek aja Ustaz. Tak apalah, janji ngaji ya. Duduk kita tuan-tuan sebut. Tuan-tuan datang majlis ilmu 9 kelebihan. Jangan dibuka file tuan, panjang itu tuan. Bukan sikit tuan. Allah bagi tuan-tuan datang ke sini 9 pahala. Bukan 1 tuan. Nampak? Tapi iyalah, anda sedar benda-benda baik ada namanya hidayah. Hidayah hanya milik Allah, dan diberikan hidayah pilih pada siapa yang dikehendaki. Nafsu, kerja, dunia, iblis syaitan yang pilih. Iblis syaitan rata. Pasal tuan-tuan, anak menantu tuan-tuan, cari dunia, kejar dunia dari pagi sampai petang, tak pernah ngeluh tuan-tuan. Suruh datang ke solat ke rumah Allah saja, mesti ngeluh tuan-tuan. Tak apalah, abang pergi dulu lah. Tak percaya, try lah nanti. Tanyalah anak menantu dia tuan-tuan, jom di surau. Nampak? Mesti bergeliat tuan-tuan, mesti aduh, datang tidak juga. Betul tak betul tuan-tuan?
Maka dekatkan diri pada Allah dengan ilmu. Tuh. Kalau tuan-tuan memahami hukum hakam Allah, memahami ilmunya Allah, mudah-mudahan Allah akan dekatkan kita dengannya. Senang saya. Yang ketiga, ya, mendekatkan diri kepada Allah. Cara ketiga dengan akhlak. Kalau kita elok-elok perangai, baik-baik akhlak kita, mudah-mudahan dengan akhlak yang baik kita lebih dekat dengan Allah. Buat apa sih nak jahat-jahat, tuan-tuan? Tuh. Tapi kadang-kadang manusia nak tunjuk punya power tu, nak tunjuk juga power tu, tuan-tuan. Tak payahlah. Dalam SOP lah, contoh SOP, anda dapat feedback, kadang-kadang nak gelak pun ada, kadang-kadang sedih pun ada. Ialah kadang-kadang surau ni, ada satu surau tu, satu orang tua tu datang ngadu, nangis tu. Dia kata, Pak Ustaz, saya ni dah biasa ke masjid Ustaz, saya datang, selalu datang. Tapi AJK punyalah straightforward tu, punyalah ketatnya semua. Apa masalahnya? Saya ini semput Ustaz. Semput jadi kalau pakai mask bawa hidung. Tuh, masa dia itu semua, betulkanlah tu apa mask tu naiklah ke hidung. Dia jawablah, saya ni semput, kalau ditutup ni mengah. Dia kata apa? Dah tahu sakit, nak datang bawa, pergilah, baliklah ke rumah sana. Kecil hati kawan tu nangis lah. Saya bukan tak pakai mask cuma karena semput saya turunkanlah ke bawah hidung tu. Itu je, dah jadi gaduh pula. Ada satu tak sebut lah tu, waktu sebut datang dari kamu semua. Ada satu lagi. Orang tua ni macam mana? Biasa bawa anak. Kan aturannya 12 tahun ke bawah tak dibenarkan. Budak ni memang suka ikut orang tua datang ke surau. Jadi dia pun datang bersama situ dah boleh datang kan. Tapi dia tak tahu, tak perasan yang budak-budak ni tak boleh. Jadi dia pun datang, budak tu dah pakai mask, bawa sejadah, memang cantik dah. Di pintu tu dia sergah. Saya kata, bang, budak-budak tak boleh masuk, tidak dibenarkan, SOP macam tu. Jadi budak tu nangis lah kan. Oh, ayah macam mana lah. Saya kata, bagilah sekali ni je. Tak boleh katanya. Lepas tu dah sekarang udah budak-budak boleh. Tak nak nanti Pak Cik tu marah saya lagi kata. Kecil hati budak tu tak nak datang dah. Ada pula SOP ni, ada setengah-setengah tu cincai dia, tak bawa sejadah, tak pakai mask. Apa jawabannya? Orang dah kenal Ustaz, ahli Korea sendiri, apa nak segan janji datang suruh. Sudahlah, ada juga yang begitu. Kira di sini standard boleh tahan juga suruh naik pun. Itu macam tu. Semua ni kan demi kebaikan. Jangan pula straight sangat sampai menyusahkan orang. Jangan pula cinta-cintanya sampai tak ada aturan semua. Apa yang jawabnya? Ustaz, orang Korea sendiri dah kenal memang dia di kaki surau Ustaz. Lebih kurang sudahlah. Ada kenapa? Yang penting datang ke surau, kita nak pahala orang datang ke surau. Itu saja. Memanglah ikut cara tak betul, tapi nilai standar itu kena ada. Yang ketiga, yang keempat. Yang keempat kan? Yang keempat. Apakah cara kita mendekatkan diri kepada Allah? Dengan amalan soleh. Tuan-tuan, kita akan dekat dengan Allah dengan amal-amal baik kita. Mudah-mudahan kita buat sedekah sikit, tolong orang sikit, apa-apalah, zikir sikit. Mudah-mudahan amalan soleh akan lebih mendekatkan diri kita dengan Allah. Dekatkan diri kita dengan amal-amal yang soleh. Atau bahasanya dengan muamalah yang baik, dengan perhubungan yang baik. Tuh. Dan yang paling intinya yang kelima. Apakah cara kita mendekatkan diri kepada Allah? Yang kelima, dengan keimanan yang mantap. Kalau tuan-tuan iman mantap, mana itu? Manusia tidak nampak tu. Allah yang akan lebih nampak. So, 5 cara mendekatkan diri dengan Allah. Dengan ibadah, dengan ilmu, dengan akhlak, dengan amal-amal baik,
dengan iman kita. Inilah 5 langkah yang paling kuat untuk tuan-tuan mendekatkan diri kita dengan Allah. Itu yang ke-19. Yang ke-20, bulan depan kita sambung jawabannya. Insya Allah. 20 betul tak? 20. Tolong ingatkan tuan-tuan. Anda ingat cuma dari mana mulai itu yang dari mula bolehlah ingat. Baik, jadi untuk perkongsian SOP itu ya, SOP dah insyaallah. Ya, tu SOP itu SOP saya kata tu. Mana nak ada sound, mana SOP nak jaga SOP, anda faham. Insyaallah. Tapi fleksibel kan begitu. Ya, Allah alam. Ada soalan sampai sini? Ya. Yang tu tentang selamat ke kita kadang kita terlambat Ustaz. Orang dah azan mak jauh. Tutup pintu. Itulah tadi, itu SOP semua tu. Ada banyak feedback tu, banyak. Tapi itulah bergantung kepada kepahaman masing-masing lah. Hanya nak ambil input mana yang baik, mana yang tak baik, itu saja. Ya. Dengar. Ya. Maknanya bukan salah kita, cuma tuan-tuan lambat aja lah. Itu aja. Ya, baik. Jadi tuan-tuan itu sajalah. Walaupun tadi terdalam nak melanggar SOP, ya apa yang telah ditetapkan. Tapi insyaAllah mudah-mudahan keikhlasan tuan-tuan nak belajar, Allah akan berikan kita nilai yang terbaik. Jangan terpaksa tuan-tuan ikut SOP, tuan-tuan untuk langgar benda-benda yang terbaik. Jangan tuan-tuan. Kita nak beramal mesti 3 benda. Betulkan nawa itu, ikhlas melakukannya, cari redha Allah. Jangan tuan-tuan. Benda agama ni lebih kurang sudahlah. Ada sebut banyak kali. InsyaAllah berkat ada tuan-tuan. Allahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi washabbihi ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal ardha bi nuri syamsik. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.